جنة القرب فيها ذل الروح بالعشية، ذه مجالس بها غافر الزلل والخطية، ذه مجالس ثلاثة أيام من كل شهر. الفاتحة إلى روح سيدنا وحبيبنا وشافعنا رسول الله محمد بن عبد الله وآله وأصحابه وأزواجه وذريته، وإلى روح سيدنا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى، وإلى روح سيدنا الأستاذ العظم الفقيه المقدم محمد بن علي باعلوي، وإلى روح سيدنا سلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني، وإلى روح الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني، وإلى روح مؤلف هذا الكتاب الشيخ الإمام محي الدين يحيى شرف الدين النووي، وإلى روح الإمام يحيى بن أبي بكر بن محمد بن يحيى العامري، وإلى روح سيدي وإلى أرواح الأولياء والشهداء والصالحين والآئمة الراشدين، وإلى أرواح والدينا ومشايخنا وذوي الحقوق عليهم أجمعين، ثم إلى أرواح أموات أهل هذه البلدة من المسلمين والمسلمات، أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة، وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة، إن الله كان لطيفا خبيرا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم اغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ارزقنا علما نافعا يوصلنا إليك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Alhamdulillah, kita pada hari ini akan memulai daripada pembacaan kita daripada kitab Riyadhus Shalihin yang dikarang oleh Imam Muhyiddin Yahya bin Sharafuddin An-Nawawi. Ya, dan juga Masya Allah, tanpa kita sadari, kedua-duanya sama-sama Yahya nama beliau. Ini pengarang Riyadhus Shalihin adalah Yahya bin Sharafuddin. Kalau kitab sirah yang kita baca, nama beliau juga Yahya bin Abi Bakar bin Muhammad bin Yahya Al-Amiri. Kebetulan sama, tanpa sengaja. Semoga dengan kita membaca ini kitab, Allah menghidupkan akan hati kita, menerangi daripada kehidupan kita, memberikan kepada kita jalan yang lurus di dalam kehidupan ini. Amin Allahumma amin. Ya, untuk awal mukaddimahnya mungkin kita baca lebih cepat sedikit supaya karena panjang mukaddimahnya. Jadi supaya kita kebaca hadisnya. Kalau kita kelamaan di mukaddimah, nanti hadisnya enggak kebaca. Ila an qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil wahidil qahar al-azizil ghafar mukawwiril laili 'alan nahar tadhkiratan li ulil qulubi wal absar. Mungkin kita artikan yang penting-pentingnya. Di sini disebutkan apa? Mukawwiril laili wan nahar. Kan beliau memuji Allah. Allah yang mana? Mukawwiril laili wan 'alan nahar. Allah yang memasukkan atau bisa diartikan membolak-balikkan malam 'alan nahar atas siang. Yang mana Allah lakukan itu, Allah balik malam menjadi siang, siang menjadi malam. Allah masukkan siang kepada malam, malam kepada siang. Itu apa? Tadhkiratan li ulil qulubi wal absar. Untuk menjadi pengingat bagi orang-orang yang mempunyai hati yang mulia. Wal absar, dan orang yang mempunyai kekuatan hati. Itu sebagai pengingat. Jadi orang-orang yang mempunyai hati yang bagus, hati yang mulia, hati yang besar, orang-orang yang mempunyai kekuatan hati, mereka dengan ini akan ingat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melihat berbolak-baliknya siang dan malam. Wa tabsiratan lidawil albabi wal i'tibar alladhi ayqadha min khalqihi man istafahu fazahadahum fi hadhihi ad-dar. Alladhi ayqadha, Tuhan yang ayqadha, menyadarkan, min khalqihi, daripada makhluknya, man istafah, akan orang-orang yang Allah pilih. Ketika Allah menyadarkan hati mereka, Allah jadikan mereka orang-orang yang terpilih, maka apa yang terjadi? Apa yang Allah buat pada mereka? Allah fazahadahum, maka Allah zuhudkan mereka fi hadhihi dar, pada ini negeri dunia. Jadi orang-orang yang mempunyai hati yang sadar, orang-orang yang mempunyai hati yang bangun, yang tidak tidur hatinya, mereka itu paham bahwasanya ini dunia bukanlah kehidupan yang selama-lamanya. Maka mereka itu menjadi seseorang yang zuhud di dalam kehidupan dunia. Allah yang menzuhudkan mereka ketika Allah sudah menyadarkan akan hati mereka. Wa syaghalahum bi muraqabatihi wa idamatil afkar wa mulazamatil itti'adhi wal iddikar wa waffaqahum lid-da'bi fi ta'atihi wat ta'ahhubi li daril qarar wal hadari mimma yuskhituhu wa yujibu daral bawar wal muhafazati ala wal dhalika ma'a taghayyuril ahwali wal atwar. Ahmaduhu ablagha hamdin wa azkah wa ashmaluhu wa anmah. Wa ashhadu an la ilaha illallah al-barrul karim ar-raufur rahim. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh wa habibuhu wa khaliluh al-hadi ila siratin mustaqim wad-da'i ila dinin qawim. Salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala sairin nabiyyin wa ali kullin wa sairis salihin, amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala: wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Amma ba'du, adapun setelah itu, faqad qala Allah ta'ala, maka sungguh qala Allah ta'ala, berfirman Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah menyatakan, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa ma khalaqtu, dan tidaklah aku menciptakan al jinna, akan jin, wal insa, dan akan manusia, illa liya'budun, kecuali liya'budun, agar mereka itu menyembah akan aku, agar mereka mendapatkan derajat yang tinggi pada penghambaan kepadaku. Ma uridu minhum, tidaklah aku menghendaki, minhum, daripada mereka, min rizqin, daripada rezeki. Allah enggak mengharapkan hambanya memberi rezeki kepada beliau. Allah Maha Kaya. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, dan tidaklah aku menghendaki an yut'imun, agar mereka memberikan makan kepadaku. Allah Maha Kaya. Nah, wahada, dan ini, kata beliau, ini ayat tasrihun, penyataan dengan jelas, bi annahum, dengan bahwasanya mereka itu para makhluk, khuliqu lil ibadah, diciptakan untuk beribadah. Fa haqqa alaihimul i'tina, maka wajib alaihim, atas mereka, al-i'tina, memperdulikan, memperhatikan, bima khuliqulah, dengan sesuatu, khuliqu, yang mana diciptakan mereka itu, lahu, baginya. Mereka itu diciptakan untuk ibadah, maka wajib bagi mereka, sepatutnya bagi mereka untuk apa? Memperdulikan masalah ibadah ini yang diperdulikan di dalam kehidupan.
Wal i'rad dan berpaling an hududid dunya daripada bahagian-bahagian dunia. Bizzahadah berpaling daripada bahagian dunia, bizzahadah dengan zuhud daripada itu dunia. Jangan sampai dikarenakan dunia dia mengambil sesuatu yang haram. Jangan sampai dikarenakan dunia dia itu lupa daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu mana apa? Berpaling daripada dunia. Jangan sampai mengambil yang haram, jangan sampai mengambil sesuatu yang menyebabkan dia lupa daripada Allah Subhanahu wa taala. Boleh kita berusaha daripada dunia, tapi jangan sampai ini dunia melupakan kita daripada Allah. Fa innaha darun nafat, maka bahwasanya ini dunia darun nafat adalah negeri nafadin yang akan fana. La mahallu ikhlad, bukan tempat kekekalan, bukan tempat yang kekal. Wa markabu ubur la manzilu hubur, dan ini dunia markab kendaraan ubur untuk lewat. La manzilu hubur, bukan tempat tinggal untuk bersenang-senang. La manzilu hubur, bukan tempat tinggal untuk bersenang-senang. Ini dunia hanya kendaraan yang mana kita lewat dengannya. Kendaraan untuk lewat aja. Wa masyara'un fisal la mautinu dawam, dan jalan yang terputus. La mautinu dawam, bukan tempat yang abadi. Ini hanya jalan yang akan ada akhirnya, bukan sesuatu tempat yang abadi. Nah, kalau kita sudah tahu begitu yang namanya dunia ini hanya sebentar, dan kita tahu bahwasanya tugas kita itu adalah ibadah. Falihada, maka dari karena ini kanal iqad adalah orang-orang yang sadar. Orang-orang yang sadar min ahliha, daripada penghuni dunia, humul ubad, mereka itu adalah orang-orang yang ahli ibadah. Ketika mereka sadar ini dunia hanya sebentar, maka mereka itu sudah lebih cenderung kepada ibadah aja. Wa aqalun nasi fiha, dan sepaling berakal manusia fiha padanya dunia. Wa aqalun nasi fiha humuz zuhad, dan sepaling berakal manusia fiha padanya dunia humuz zuhad, mereka adalah orang-orang yang zuhud. Mereka adalah orang-orang yang paling berakal. Mereka tahu bahayanya dunia jikalau mereka cinta dunia. Kalau mereka cinta dunia, ini dunia nanti akan menjauhkan mereka daripada Allah, menjauhkan mereka daripada Rasulullah, menjauhkan mereka daripada jalan yang benar. Nah, ketika mereka itu tahu, maka mereka akan berhindar daripada dunia, enggak mau cinta sama dunia. Mereka adalah orang-orang yang paling berakal. Qala Allah Ta'ala innama masalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas samaa'i fakhtalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulun nas wal an'am hatta idza akhadhatil ardu zukhrufaha wa zayyanat wa ظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. إنما مثل الحياة الدنيا, hanya saja perumpamaan al-hayatid dunya, daripada kehidupan dunia. Perumpamaan kehidupan dunia ini kata Allah kama salimain. Kamain seperti perumpamaan air. Kamain seperti perumpamaan air. Anzalnah yang kami turunkan akannya. Seperti air. Anzalnahu yang kami turunkan akannya minas sama, daripada langit. Fakhtalata bihi, maka bercampur bihi dengannya air tadi. Nabatul ardi, oleh tumbuh-tumbuhan yang di permukaan bumi. Mimma yakulunas, daripada tumbuh-tumbuhan yakulunas yang memakan oleh manusia, wal an'am, dan hewan-hewan. Hatta, sehingga idza akhadhatil ardu, apabila telah mengambil al ardu oleh bumi, zukhrufaha, akan perhiasannya, wazayyanat, dan sudah berhias-hias, berindah-indah dunia ini.
Wa dhanna ahluha, dan menyangka ahluha penghuni dunia, annahum bahwasanya mereka qadiruna 'alaiha, mampu 'alaiha untuk mengambil daripada itu dunia. Ataha amruna, datang akannya amruna oleh ketentuan kami, daripada bala, ketentuan kami daripada bala, lailan di malam hari, aw naharan atau di siang hari, faja'alnaha hasida, maka kami jadikan akannya itu tumbuhan hasidan, seperti sudah dipanen. Hasidan dengan artian mahsudan, artinya apa? Sudah dipanen. Ka'allam taghna bil ams, seakan-akan tidak tumbuh bil ams sebelumnya, di hari-hari yang sebelumnya seakan-akan belum, enggak ada tumbuh. Kadzalika nufasilul ayati liqaumin yatafakkarun. Jadi sekarang Allah memperumpamakan kepada kita yang namanya dunia. Ini dunia kata Allah seperti air. Perumpamaan dunia itu seperti apa? Seperti air yang jatuh dari langit dan bercampur dengan tumbuh-tumbuhan. Dan setelah bercampur dengan tumbuhan, maka rumput pun tumbuh. Misalnya padi tumbuh, tanaman-tanaman yang kita tanam tumbuh. Nah, setelah itu orang-orang penghuni dunia mereka menyangka bahwasanya mereka bisa mengambil daripada itu hasil dunia. Ternyata ketika mereka itu sudah menyangka mampu untuk mengambil, kami jadikan kata Allah Subhanahu wa taala ini seakan-akan sudah terpanen, artinya hilang semuanya. Mungkin datang kebakaran atau wabah, langsung semuanya hilang, seakan-akan sudah terpanen. Seakan-akan sebelumnya belum pernah tumbuh. Seakan-akan hari-hari sebelumnya belum pernah tumbuh. Artinya benar-benar hilang semuanya. Itulah dunia. Kadang kita hidup di dunia, kita menyangka ini dunia, ketika sudah sangat indah kita bisa mendapatkannya. Enggak. Kita di dunia hanya dipinjamkan dunia. Umur 60 tahun, 70 tahun semua kita harus lepas. Ya kan? Itu yang namanya kehidupan dunia. Kita enggak memiliki sebenarnya. Wal ayatu fi hadzal ma'na, dan bermula ayat-ayat suci Al-Qur'an fi hadzal ma'na, pada ini makna, katsiratun, banyak ayat-ayat yang lain berkaitan dengan ini. Walaqad ahsanal qailu, dan sungguh ahsanal qail, bagus al-qailu, oleh orang yang berkata, innalillahi ibadan futana talaqud dunya wa khaful fitana nazaru fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Innalillah, bahwasanya bagi Allah, ibadan futana, hamba-hamba yang cerdas, talaqud dunya, mentalak mereka itu akan dunia, wa khaful fitana, dan mereka itu takut al fitana, akan sesuatu yang menjauhkan mereka dari Allah, sesuatu yang menjauhkan mereka daripada kebenaran, sesuatu yang menjauhkan mereka daripada jalan yang benar. Mereka tahu takut akan fitan. Nazaru fiha, mereka itu memandang, fiha, padanya ini dunia. Falamma, maka manakala, alimu, mereka itu telah mengetahui. Ini pengetahuan terhasilkan setelah pengamatan. Falamma alimu, maka manakala mereka itu alimu, mengetahui, annaha, bahwasanya ini dunia, laisat, bukanlah ia, lihayyin, bagi orang yang hidup, watana, sebagai tempat tinggal. Ini dunia bukan tempat tinggal bagi orang yang hidup. Ketika mereka itu sudah mengetahui yang demikian, ja'aluha, menjadikan mereka itu akannya ini dunia, lujjatan, sebagai lujjatan, bagaikan lautan. Ja'aluha lujjatan, menjadikan mereka itu akannya dunia, lujjatan, bagaikan lautan, sebagai lautan. Wattakhadhu, dan mereka itu menjadikan salihal a'mal, akan amal-amal soleh, fiha, pada ini dunia yang bagaikan laut, sufuna, sebagai perahu untuk mereka melewati itu lautan. Jadi mereka tahu ini dunia sebenarnya bukan tempat tinggal bagi orang yang hidup. Kenapa mereka itu mengetahui ini? Setelah mereka itu mengamati dunia ini amat sebentar.
Dunia ini amat sebentar, dan dunia ini hanya ladang kita untuk akhirat sebenarnya kan. Nah, ketika mereka itu mengetahui dunia ini hanya sebentar, mereka jadikan dunia sebagai laut, dan mereka jadikan amal-amal soleh menjadi kapal untuk melewati itu lautan. فإذا كان حالها ما وصفته وحالنا وما خلقنا له ما قدمته فإذا كان maka apabila kana adalah haluha keadaan dunia ma wasaftuhu yaitu adalah yang aku sudah sifatkan kepada kalian, apa yang aku sudah sifatkan itulah keadaan dunia. Wa haluna dan keadaan kita, wa ma khuliqna dan sesuatu yang kita diciptakan lahu baginya itu sesuatu ma qaddamtu apa yang sudah aku dahulukan. Jadi apabila adalah keadaan dunia, apa yang sudah aku sifatkan. Keadaan dunia seperti yang aku sifatkan ini adalah sebentar, adalah tempat yang akan sirna, hanya tempat untuk kita lewat. Hanya kendaraan yang kita gunakan untuk menghadapi kehidupan akhirat. Nah, kalau begitu keadaan dunia dan keadaan kita dan sesuatu yang kita diciptakan, maqaddamtu apa yang aku sudah dahulukan, yang aku sebutkan tadi, bahwasanya kehidupan dunia kan untuk ibadah, seperti yang difirmankan Allah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kalau perkara begitu, perkara dunia seperti yang demikian, dan perkara kita seperti yang tadi sudah juga disebutkan. Fa haqqun 'alal mukallaf, maka sebuah kewajiban alal mukallaf atas orang yang mukallaf an yadhhaba bi nafsihi, bahwa membawa bi nafsihi dengan dirinya. Jadi kalau kata-kata zahaba yadhhabu kan biasanya artinya apa? Pergi. Tapi kalau kan nanti ada kata-kata zahaba atau yadhhab dengan kata-kata bihi atau bi nafsihi atau ba, maka artinya nanti bukan pergi, membawa. Zahaba bihi artinya membawa. Kewajiban atas orang yang mukallaf an yadhhaba bi nafsi, bahwa dia membawa dengan dirinya. Dibawa dirinya kemana? Madhhabal akhyar, ke jalan al akhyar, orang-orang yang baik, orang-orang yang menjalankan apa yang diperintahkan Allah, orang-orang yang menghindari apa-apa yang dilarang Allah. Ya, sepatutnya sewajibnya dia membawa dirinya ke jalan itu. Wa yasluka maslaka ulil nuha wal absar wa yatahabu lima asyartu ilaihi wa yahtamu bima nabbahtu alaihi wa aswabu tariqin lahu fi dhalik wa arshadu ma yaslukuhu minal masalik at-ta'addub bima sahha an nabiyina. Wa aswabu tariqin, dan bermula sepaling benar, tariqin jalan, lahu baginya, fi dhalik pada yang demikian itu bisa berjalan di jalan orang-orang yang baik, di jalan orang-orang yang benar. Paling bagus jalannya bagaimana? Wa arsyadu ma yaslukuhu minal masalik, paling benar apa yang dia jalanin, minal masalik daripada jalan, yaitu at-ta'addu, yaitu adalah beradab, bima sahha dengan sesuatu yang sudah sahih, an nabiyina daripada nabi kita, sayyidil awwalina wal akhirin, pemimpin orang-orang yang terdahulu dan yang akan datang. Sayyidil awwalina wal akhirin, pemimpin orang-orang yang terdahulu, wal akhirin, dan orang-orang yang terakhir, yang terkebelakang. Wa akramis sabiqin wal lahiqin, dan mulia-mulia as-sabiqin, orang-orang yang terdahulu, wal lahiqin, dan lahiqin, orang-orang yang menyusul, artinya akan datang juga sama. Salawatullahi wa salamu alaihi wa ala sairin nabiyyin, wa qad qala Allah ta'ala wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. وقد صح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه وأنه قال من دل على خير فله مثل أجر فاعله وأنه قال من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا وأنه قال لعلي رضي الله عنه فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. Faraitu, maka aku mempunyai ide, aku berpendapat setelah aku memahami yang demikian,
Aku mempunyai ide, kata beliau. Apa ide beliau? An ajma'a, untuk mengumpulkan mukhtasaran, akan kitab yang ringkas. Minal ahadithi sahih as-sahihati, daripada hadis-hadis as-sahihati yang sahih. Mustamilan, yang mana itu hadis-hadis mustamilan, mengandung, ala ma yakun, atas sesuatu, yakunu, yang jadilah itu sesuatu, tariqan, jalan, li sahibiha, bagi orang yang mengetahuinya, bagi orang yang mempelajarinya, ilal akhirah, itu menjadi jalan baginya, ilal akhirah, kepada akhirat. Jadi sekarang kata beliau, aku mempunyai ide untuk mengumpulkan hadis-hadis yang ringkas, yang mana itu hadis adalah penuntun bagi kita jalan menuju jalan akhirat. Jadi ini hadis yang memang kebanyakannya adalah masalah-masalah amaliyah, banyak masalah-masalah ibadah, banyak masalah-masalah tasawuf. Hadis-hadis tapi berkaitan tentang misalnya tawadhu, hadis tentang berkaitan dengan apa? Dengan bersegera dalam kebaikan. Hadis misalnya menceritakan tentang apa? Menjaga atas amal-amal. Ini yang cenderung ini hadis. Kalau kita pandang hadis-hadis yang lain seperti Bukhari kan mencakup seluruh judul tentang peperangan, tentang ekonomi, tentang kehidupan kita dunia, tentang bertanam, tentang muamalat jual beli. Itu kan hadis Bukhari seluruh judul. Tapi sekarang hadis Riyadhus Shalihin beliau pengen ini hadis-hadis tentang sesuatu yang berkaitan dengan pola hidup kita, sesuatu yang berkaitan dengan jalan kita untuk menuju negeri akhirat. Ini yang dikehendaki di dalam kitab Riyadhus Shalihin. Wa muhasilan li adabihil batinah wa zahirah. Wa muhasilan, dan ini kitab muhasilan, menghasilkan. Bisa juga kita artikan mengumpulkan. Li adabihil batinah wa zahirah, bagi adab-adabnya yang zahir, wal al batinah yang batin, wal zahirah, dan yang batin. Jami'an litarghib wa tarhib wa sairi anwa'i adabis salikin. Jami'an, mengumpulkan, litarghib, bagi sesuatu yang menggemarkan, sesuatu yang menggemarkan, yang mendorong, wa tarhib, dan sesuatu yang menakutkan, yang mewaspadakan. Kan di situ ada hadis-hadis yang menggemarkan kita untuk melakukan amal soleh, ada hadis-hadis yang menakutkan kita supaya kita jangan melakukan amal-amal yang jahat, yang buruk. Nah ini Riyadhus Shalihin mencakup akan itu. Wasairi anwa'i adabis salikin, dan mencakup akan seluruh anwa'i, macam-macam adab as-salikin, orang-orang yang berjalan di jalan Allah Subhanahu wa taala, orang-orang yang berjalan ke jalan akhirat. Min ahadithi zuhud, daripada hadis-hadis tentang zuhud, wa riyadatin nufus, dan hadis-hadis tentang memperbaiki jiwa. Asal makna riyadah kan riyadat kan olahraga. Artinya sesuatu yang kita lakukan, ya perkara itu capek sedikit, susah sedikit, tapi itu akan merubah diri kita menjadi diri yang lebih baik. Tapi memang orang-orang dulu mengibaratkan dengan kata-kata riyadah, olahraga. Wa tahdi bil akhlaq wa taharatil qulub wa ilajiha wa siyanatil jawarihi wa izalati iwijajiha wa ghairi dzalika min maqasidil arifin wa ghairi dzalik, dan selain yang demikian, pokoknya min maqasidil arifin, daripada tujuan orang-orang arifin. Wa altazimu fihi, dan aku melazimkan, atau bisa kita artikan dan aku berkomitmen, kan bahasa sekarang, aku berkomitmen fihi, padanya ini kitab. Apa yang beliau komitmenkan pada ini kitab beliau, kata beliau, an la azkur, bahwa aku tidak akan menyebutkan di dalam ini kitab illa kecuali hadisan sahihan, akan hadis yang sahih. Ini aja yang pengen beliau sebutkan, yang lain gak mau. Komitmen beliau hanya ini. Minal wadihat, daripada hadis-hadis yang jelas.
mudhafan ila kutubi sahihah al-masyhurah. Mudhafan yang disandarkan itu hadis-hadis ilal kutubi sahihah daripada kepada kitab-kitab yang sahih al-masyhurat yang masyhur. Wa usaddirul abwab, dan aku mulai al-abwab akan bab-bab daripada kitab ini. Kan banyak bab ini. Nah, beliau mulai itu bab semuanya minal Quran, daripada ayat suci Al-Quran Al-Aziz yang mulia. Minal Qur'anil Aziz, daripada Quran yang mulia, bi ayatin, dengan ayat-ayat karimatin yang mulia. Jadi pokoknya setiap bab nanti ada dimulai dengan ayat suci Al-Quran. Wa uwashiha ma yahtaju ila dhabtin أو شرح معنى خفي بنافئ من التنبيهات. وإذا قلت في آخر حديث متفق عليه فمعناه رواه البخاري ومسلم. وأرجو إن تم هذا الكتاب أن يكون سائقا للمعتني به إلى الخيرات حاجزا له عن أنواع القبائح والمهلكات. Ini sekarang tujuan kitab, kata beliau, wa arju, dan aku mengharapkan, in tamma hadzal kitab, jikalau tamma sempurna, jikalau selesai hadzal kitab, ini kitab, an yakuna, bahwa jadilah ini kitab saiqan, sebagai menggiring seseorang, membawa seseorang ke mana? Ini saiqan, sebagai penggiring, lil mu'tani, bagi orang yang memperhatikan ini kitab, bagi orang yang mempelajari ini kitab, lil mu'tani bih, bagi orang yang memperhatikan bihi, dengannya ini kitab, menjadi penggiring ilal khairat, kepada kebaikan-kebaikan. Dan ini kitab hajizan, sebagai penegah, sebagai penghalang, lahu, baginya, an anwa'il qabaih, daripada macam-macam al-qabaih, sesuatu yang buruk, al-muhlikat wal muhlikat, dan sesuatu yang menjadi kebinasaan baginya. Jadi ini tujuan kitab. Tujuan ilmu memang ini kan, tujuan ilmu, dengan ilmu supaya kita melakukan kebaikan dan kita terhindar daripada kejahatan. Ini ilmu bagaimana menjadi sesuatu yang mendorong kita kepada kebaikan, dan ini ilmu sesuatu yang menegah kita daripada kemaksiatan, dari keburukan. Nah, kalau ilmu begitu, maka ilmunya baru kita katakan ilmu yang bermanfaat. Wa ana sa'ilun akhar intafa'a bi syai'in minhu an yad'u wali wa liwalidayya wa masyayikhi wa sa'iri ahbabina wal muslimina ajma'in wa 'ala Allahil karim i'timadi wa ilayhi tafwidi wa istinadi wa hasbiyallah wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'azizil hakim. Babul ikhlas wa ihdharin niyyah fi jami'il a'mal wal aqwal al-barizah wal khafiyah. Babul ikhlas, ini bab tentang keikhlasan, wa ihdharin niyyah, dan menghadirkan niat. Menghadirkan niat fi jami'il a'mal, pada seluruh amal-amal pekerjaan. Jadi ikhlas dan menghadirkan niat pada seluruh amal-amal pekerjaan. Wal aqwal, dan perkataan-perkataan. Al-barizah, yang nampak, wal khafiyah, dan yang samar. Jadi sebenarnya mungkin bisa kita perhatikan kata-kata beliau jami'il a'mal, pada seluruh amal pekerjaan-pekerjaan. Ketika disebutkan a'mal, maka sebenarnya masuk juga di dalamnya aqwal. Karena aqwal, perkataan itu juga amal, tapi amal lisan. Tapi supaya lebih nampak bagi kita, lebih jelas, mungkin kalau disebutkan amal aja dikira orang nggak masuk aqwal, tapi masuk juga aqwal. Dan juga masalah amal, ya kan memang berkaitan dengan ini dua tadi kan, pekerjaan badan atau pekerjaan lidah. Adapun pekerjaan hati, ya kan nggak semua pekerjaan hati perlu dengan niat, nggak semuanya. Kan banyak aja amal-amal hati nggak perlu niat.
Qala Allah Ta'ala, berfirman Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahud-din hunafa'a wa yuqimus salata wa yutuz zakata wa dzalika dinul qayyimah." Wa qala ta'ala, "Lan yanala Allaha luhumuha wa la dima'uha walakin yanaluhu at-taqwa minkum." Wa qala ta'ala, "Qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah." Ya, kita mulai dengan hadis yang pertama. Wa an Amiril Mukminin, dan diriwayatkan daripada Amiril Mukminin Abi Hafs. Ini apa? Kunyah beliau Abi Hafs. Hafs itu disebutkan, yang namanya Hafs itu artinya adalah al-asad. Hafs dengan arti apa? Singa, asad artinya. Jadi beliau dikunyahin dengan Abi Hafs, ayahnya singa. Kenapa jadi dikunyahin dengan itu kunyah? Karena beliau adalah orang yang sangat pemberani. Nah, dan seperti yang kita tadi pandangkan, dimulai dengan an Amiril Mukminin, daripada Amiril Mukminin. Seperti yang mungkin kalian sudah ketahui, beliau adalah yang pertama daripada pengganti Rasulullah, ya kan, sebagai pemimpin umat yang digelar dengan Amirul Mukminin. Jadi disebutkan bahwasanya Rasulullah ya disebut sudah dengan sebutan Rasulullah, utusan Allah. Setelah wafat Rasulullah, maka ada Sayyidina Abu Bakar, dikenal dengan Khalifatu Rasulillah, pengganti Rasulillah, yang membimbing bagi umat, kan, Khalifatu Rasulillah, pengganti Rasulullah. Nah, setelah wafat Abu Bakar, maka yang naik sebagai pemimpin adalah Sayyidina Umar. Sayyidina Umar pikir sekarang, kata beliau, nanti nih orang akan bilang aku akan menyebutkan aku ini adalah Khalifati Rasulillah. Karena kan Khalifah Rasulillah yaitu Abu Bakar. Aku sekarang kan penggantinya Abu Bakar. Berarti mereka akan menyebutkan Khalifati Rasulillah. Bahasa beliau maksud beliau kepanjangan. Jadi kata beliau antumul mu'minun wa ana amirukum. Kata Sayyidina Umar, kalian adalah orang-orang yang beriman, wa ana amirukum, dan aku adalah pemimpin kalian. Nah, setelah beliau mengatakan ini kata-kata, maka para orang-orang yang beriman menggelari beliau dengan sebutan Amirul Mukminin. Abi Hafs Umar bin Al-Khattab bin Nufail bin Abdul Uzza bin Riyah bin Abdullah bin Qurb bin Razah bin Ali bin Ka'ab bin Wa'ay bin Ghalib Al-Qurashi Al-Adawi. Sayyidina Umar yang sudah kita semua kenal, yang mana beliau adalah orang yang ke-40 masuk Islam. Seperti kita ketahui kan, Islam diperkuat Allah Subhanahu wa taala dengan Sayyidina Hamzah dan Sayyidina Umar. Setelah masuk Islam, Sayyidina Hamzah dan Sayyidina Umar keduanya sudah masuk Islam, maka setelah itu orang muslim mereka berani untuk sholat di depan Ka'bah. Sebelumnya semuanya sholat sembunyi-sembunyi. Tapi setelah Sayyidina Umar masuk ke dalam agama Islam, yang mana sebelum beliau masuk juga Sayyidina Hamzah. Nah, setelah keduanya masuk Islam, orang muslim mereka sholat di muka Ka'bah, di depan Ka'bah. Yang mana disebutkan ketika mereka itu bersaf, maka di ujung sebelah sini misalnya Sayyidina Umar, dan di ujung sebelah sana Sayyidina Hamzah. Jadi orang-orang kafir nggak berani untuk mengganggu. Yang mana seperti yang disebutkan kan, ini Rasulullah memang dulunya pernah berdoa, Allahumma a'izzal Islam bi ahadil umarain. Ya Allah, muliakan agama Islam dengan salah satu daripada Umar. Yang mana disebutkan bahwasanya Umarain itu bisa Umar bisa Amr, ya kan? Jadi disebutkan di sana kan ada yang namanya Sayyidina Umar bin Khattab. Dan di sana ada juga yang lelaki yang bernama Amr bin Hisham. Kalau nggak salah namanya Amr bin Hisham. Jadi ketika Rasulullah berdoa Allahumma a'izzal Islam bi ahadil umarain, dengan salah satu Umarain, artinya Umar bin Khattab atau Umar bin Hisham.
Ternyata Allah mentakdirkan yang dijadikan Allah sebagai orang yang memuliakan Islam, yaitu Sayyidina Umar. Allah pilih Sayyidina Umar, yang mana Amr bin Hisham ini adalah Abu Jahal. Jadi ketika itu Rasulullah berdoa antara dua, Umar bin Khattab atau Amr bin Hisham yang masuk Islam supaya menjadi keagungan bagi agama Islam, yang bisa membela agama Islam. Ternyata Allah memilih akan Sayyidina Umar. Yang mana seperti yang kita ketahui, pada suatu hari Sayyidina Umar berjalan. Beliau membawa senjata. Ketika itu ditanya orang, Umar pengen kemana? Kata beliau, ini aku sekarang pengen bunuh Muhammad, kata Sayyidina Umar. Ternyata kata orang di jalan apa? Wahai Umar, untuk apa? Untuk kamu sekarang pengen membunuh Muhammad. Bahasanya kan, kamu sekarang pengen bunuh Muhammad, tapi kamu sekarang sudah teledor. Keluarga kamu sendiri sekarang sudah ngikutin Muhammad. Jangan jauh-jauh, keluarga sekarang dulu diurusin, baru nanti pengen bunuh Muhammad. Ya setelah itu Sayyidina Umar langsung balik ke rumah. Sayyidina Umar mendatangin sekarang ke rumah saudari beliau. Ada Sayyidina Umar mempunyai saudari. Nah ini yang dikatakan sudah masuk Islam. Sayyidina Umar mendatangi saudari beliau, dan ketika beliau itu datang ke rumah itu, sebenarnya saudari Sayyidina Umar dan suaminya, mereka itu sedang belajar Al-Quran dengan salah seorang sahabat. Nah ketika ini Sayyidina Umar datang langsung mengetuk-ngetuk pintu, maka ini sahabat yang mengajarin Al-Quran kepada mereka takut, langsung mengumpet cari tempat yang aman. Nah setelah itu dibukakan pintu, Sayyidina Umar masuk, langsung Sayyidina Umar menampar akan suami daripada adik beliau. Kan adik beliau perempuan punya suami, ditampar. Setelah ditampar ya langsung jatuh ini. Sayyidina Umar luar biasa kuat. Setelah itu Sayyidina Umar juga marah, setelah itu menampar akan saudari beliau. Bahkan sebenarnya kan ya memang jarang laki-laki menampar perempuan, tapi ketika itu ketampar, enggak sengaja. Ya kan ya nggak merasa lagi mungkin. Nah ketika beliau sudah menampar adik beliau, orang Arab itu nggak mau nampar perempuan, nggak mau. Jadi ketika Sayyidina Umar menampar ketika itu ya memang bahasa kita itu ya nggak merasa lagi. Setelah beliau menampar ya merasa bersalah. Jadi walaupun orang kafir dulu tapi merasa bersalah juga kalau nampar perempuan, aib banget itu. Kalau ada orang Muslim nampar perempuan ini ya sudah sangat salah. Orang Arab aja dulu walaupun kafir nggak mau mukul perempuan, apalagi Muslim mukul perempuan, jangan ya kan. Jadi ketika itu Sayyidina Umar mukul adik beliau, setelah itu merasa bersalah. Setelah itu ya mulai hati beliau tersentuh lah. Kata beliau ya sudah, sekarang tunjukkan aku apa itu Al-Quran. Aku pengen nyentuh yang mana itu Al-Quran, pengen baca. Nah, ketika ternyata Sayyidina Umar hati beliau sudah mulai lunak, maka keluarlah tadi sahabat yang ngumpet keluar dan mengatakan, wahai Umar, aku berikan kabar gembira bahwasanya Rasulullah berdoa supaya Allah memuliakan agama Islam dengan salah satu dua Umar, engkau atau Amr bin Hisham Abu Jahal. Nah, dan aku mengharapkan engkau yang menjadi orang yang didoakan Nabi itu. Nah setelah itu kan tadi beliau pengen didatangkan Al-Quran. Nah kemudian kata saudari beliau, ini Al-Quran gak boleh disentuh orang yang gak bersih, maka engkau harus bersih dulu. Maka Sayyidina Umar ngambil air, bersihkan diri sendiri. Ya walaupun mungkin gak kenal yang namanya wudu, tapi ya bersih dulu, ya kan. Setelah bersih-bersih diserahkan kepadanya Al-Quran. Kalau gak salah ketika itu yang dipegang beliau adalah surah Toha. Ketika beliau baca surah Toha mulai tersentuh. Ya mulai ketika sudah tersentuh baca surah Toha baru keluar tadi. Jadi dia itu yang tadi ngumpet keluar setelah Sayyidina Umar mulai membaca surah Toha. Sudah mulai tersentuh baru itu tadi keluar. Nah setelah beliau tersentuh, maka beliau datang ke rumah Nabi atau ke tempat
ke tempat perkumpulan Nabi dengan para sahabat. Ketika beliau datang, maka para sahabat pun ya takut kalau Sidin Umar ini sekarang pengen membahayakan Rasulullah. Maka para sahabat semuanya pengen mereka yang membukakan pintu untuk menghadapi Sidin Umar. Tapi kata Rasulullah semuanya duduk. Hebatnya Rasulullah memerintahkan semuanya untuk gak keluar. Rasulullah yang sekarang akan menghadapi Sidin Umar. Ketika Rasulullah buka pintu, maka Sidin Umar ada di hadapan Rasulullah, maka langsung dipegang Rasulullah dan dibanting oleh Rasulullah akan Sidin Umar. Nah, ketika sudah dibanting Rasulullah, bahasanya kan kapan pengen berubah kan, seperti diperingatkan kapan pengen berubah. Setelah itu langsung Sidin Umar menyatakan bahwasanya sekarang dia mau berislam, mengucapkan kalimat syahadatain, 2 kalimat syahadah. Nah, dari setelah itu maka Allah memuliakan Islam, orang-orang muslim mereka bisa beribadah dengan tenang. Umar bin Al-Khattab, ayah beliau Al-Khattab enggak masuk Islam. Enggak masuk Islam. Akan tetapi Sidin Umar ya kata beliau Islamu Abi Quhafah ahabbu ilayya min islamu abi. Kurang lebih maknanya begitu. Keislaman Abi Quhafah. Abi Quhafah itu siapa? Abi Quhafah itu adalah ayahnya Sidin Abu Bakar. Itu kata beliau lebih aku cintai, lebih aku sukain daripada keislaman ayahku. Abi Quhafah ayahnya Abu Bakar masuk Islam, itu sudah lebih aku sukai dibandingkan seandainya ayahku yang masuk Islam, Abi Quhafah enggak masuk Islam. Kenapa jadi begitu? Karena Abu Bakar lebih Rasulullah cintain maksud beliau. Karena Rasulullah cinta sama Sayyidina Abu Bakar, maka yang diharapkan Rasulullah ya pasti lebih dulu Islamnya Abi Quhafah dibandingkan Islamnya Khattab. Jadi ya memang semuanya mereka itu pandangan mereka, cara pandang mereka, pola pikir mereka, pola pandang mereka, semuanya itu Rasulullah. Jadi ketika mereka ya pasti dia mengharapkan ayahnya muslim, pasti ya kan, mengharapkan ayahnya muslim. Tapi kalau dibandingkan keislaman siapa yang lebih diharapkan? Keislaman Khattab ayahnya Sidin Umar atau keislaman Abi Quhafah ayahnya Sidin Abu Bakar? Kata Sidin Umar, keislaman Abi Quhafah lebih aku sukai daripada keislaman ayahku. Seandainya ayah beliau masuk Islam. Jadi mereka itu semuanya pokoknya patokan mereka Rasulullah. Patokan mereka Rasulullah. Sampai seperti yang sudah kita ketahui kan, Sayyidina Umar ketika memberikan bahagian daripada harta ghanimah. Ketika itu disebutkan Sayyidina Umar memberikan bahagian kepada Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain dengan pembahagian yang lumayan yang banyak. Dan beliau memberikan bahagian kepada anak beliau sendiri, Abdullah bin Umar, bahagian yang lebih sedikit. Ya anak beliau ya bingung, kok sekarang anak sendiri dapat dikit nih. Protes sedikit, nanya kenapa jadi gini. Ya kan? Maka Sayyidina Umar menyatakan ini kan anak cucunya Rasulullah. Jadi beda. Pokoknya semuanya pandangannya adalah Rasulullah. Sayyidina Umar seperti yang kita ketahui Zaid bin Harithah dijadikan sebagai pemimpin terus. Karena apa? Karena ini Zaid bin Harithah lebih dicintai oleh Rasulullah. Sampai-sampai kan karena ketika juga Sayyidina Umar melebihkan Zaid bin Harithah pada bahagian, kata Sayyidina Umar kepada anak beliau bahwasanya Zaid kata beliau lebih dicintai di sisi Rasulullah. Dan bukan Zaid, Harithah kata Sayyidina Umar lebih dicintai di sisi Rasulullah. Harithah ahabbu ila Rasulillah wa abuhu ahabbu ilaihi min abik, kalau enggak salah ucapannya begitu. Harithah ini lebih dicintai Rasulullah dibandingkan engkau Abdullah bin Umar. Dan ayahnya Harithah yaitu Zaid
Zaid bin Harithah. Harithah bin Zaid bin Harithah kan. Jadi Zaid ini punya anak Harithah, ayahnya juga Harithah juga namanya. Nah, jadi Sidin Umar ngasih bahagian banyak kepada Harithah bin Zaid. Jadi kata Sidin Umar, Harithah ini lebih dicintai Rasulullah dibandingkan engkau. Dan ayahnya Harithah yaitu Zaid bin Harithah lebih dicintai Rasulullah dibandingkan ayah engkau. Rasulullah lebih sayang sama Zaid bin Harithah dibandingkan aku, kata Sidin Umar. Jadi pantas saja aku berikan bahagian yang lebih banyak kepada Harithah bin Zaid. Dia lebih dicintain dan ayahnya lebih dicintain Rasulullah. Umar bin Al-Khattab bin Nufail bin Abdul Uzza bin Riyah bin Abdullah bin Qurut bin Razah bin Adi bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib Al-Qurashi Al-Adawi radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, beliau mengatakan sami'tu, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, beliau bersabda, innamal a'malu binniyat, hanya saja al-a'mal segala amal binniyat dengan niat. Wa innama, dan hanya saja likulli mri'in, bagi setiap seseorang, manawa, apa yang dia niatkan. Faman kanat hijratuhu ilallahi wa rasulih, maka barang siapa kanat adalah hijratuhu, hijrahnya, ilallahi wa rasulih, kepada Allah dan Rasulnya, fahijratuhu ilallahi wa rasulih, maka hijrahnya ilallahi wa rasulih, kepada Allah dan Rasulnya. Waman kanat hijratuhu lidunya, dan barang siapa kanat adalah hijratuhu, hijrahnya, lidunya, untuk dunia, yusibuha, yang dia akan dapatkan, aw imra'atin, atau perempuan, yankihuha, yang dia akan nikahin, fahijratuhu, maka hijrahnya ila ma hajara ilaih, kepada apa yang hajara, ia berhijrah, ilaihi, kepadanya. Muttafaqun ala sihhati, disepakatin atas kesahannya. Rawahu, meriwayatkan akannya Imam al-Muhaditsin, kan, Imam al-Muhaditsin, dua imam al-Muhaditsin daripada imam-imam hadis, daripada para penghadis. Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin Bardizbah al-Ju'fi al-Bukhari, wa Abu Husain Muslim bin Hajjaj bin Muslim al-Qushairi An-Naisaburi radhiyallahu anhuma fi sahihaihima, pada dua kitab sahih karangan keduanya, di dalam kitab Sahih Bukhari dan Sahih Muslim. Alladaini, yang mana adalah huma, keduanya, asahhul kutubil musannafah, paling sahih al-kutubil musannafah, daripada kitab-kitab al-musannafah yang dikarang. Ini penjelasannya banyak, mungkin nanti kita akan jelaskan pada pertemuan akan datang. Gak sempat dijelaskan karena memang kan banyak kita baca muqaddimah dulu tadi, menyelesaikan muqaddimah. Ya, bisa diikutin nih. Ada sholawat ini biasanya kadang-kadang dibaca setelah membaca hadis. Ini sholawat dibaca kadang-kadang setelah membaca hadis atau sebelum membaca kitab fikih. Ini sholawat dikatakan sholawatnya Imam Syafi'i. Sholawat buatan Imam Syafi'i. Ini biasanya dibaca 3 kali. Mungkin ikutin. Allahumma salli afdhala salawatika ala as'adi makhluqatika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim adada ma'lumatika wa midada kalimatika kullama dhakaraka wa dhakarahu dhakirun wa ghafala an dhikrika wa dhikrihil ghafilun. Allahumma salli afdhala salawatika ala as'adi makhluqatika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim adada ma'lumatika wa midada kalimatika kullama dhakaraka wa dhakarahu dhakirun wa ghafala an dhikrika wa dhikrihil ghafilun. Allahumma salli afdhala salawatika ala as'adi makhluqatika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim adada ma'lumatika wa midada kalimatika kullama dhakaraka wa dhakarahu dhakirun wa ghafala an dhikrika wa dhikrihil ghafilun. Insyaallah nanti dicetakkan. Gak keingetan tadi. Ya.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كتاب بهجة المحافل وبغية الأماثيل في تلخيص السيار والمعجزات والشمائل العلامة يحيى بن أبي بكر بن محمد بن يحيى العامري الحارضي اليماني الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وبه ثقتي وهو حسبي ونعم الوكيل. ربي يسر أعين يا كريم. وصلى الله على محمد وآله. الحمد لله الواحد البر الرحيم الفاطر الصمد العليم الذي بعث محمدا صلى الله عليه وعلى آله وسلم بالحنيفية السمحة والدين القويم وبصر به بعد العمى وكشف به الغمى وآتاه الخلق العظيم والقلب السليم واختصه بالشفاعة العظمى والمقام المحمود والتبجيل والتكريم وأرسله إلى الكافة وأمن به بعد المخافة وجعله من أوسط العرب وأعز الجراثيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أفضل الصلاة والتسليم. أما بعد فإن من أجل ما ينبغي معرفته وتعريفه وصرف العناية إليه وتدوينه وتصنيفه الكلام في العلوم النبوية والصفات المحمدية لصدورها عن الصدر الذي انبعثت عنه العلوم كلها جملة وتفصيلا وفروعا وأصولا فشرف العلم بشرف المعلوم منه. وقد صنف العلماء رحمه الله تعالى في ذلك كتبا كثيرة ما بين تاريخ وشمائل وأقوال وأفعال وأحكام وغير ذلك ومنهم المقل والمكثر وليس فيهم مقصر كل على مبلغ علمه ومقدار فهمه وفوق كل ذي علم عليم. فمن أجل التواريخ النبوية السيرة الكبرى لمحمد بن إسحاق المطلبي مولاهم ثم تهذيبها لعبد الملك بن هشام النحوي وأحسن مختصر في ذلك خلاصة السير للمحب الطبري. وفي الشمائل كتاب أبي عيسى الترمذي وجامع أبي محمد بن حيان رحمهم الله. ومما لم ينسج على منواله ولا سمحت القرائح بمثاله كتاب الشفاء للقاضي الإمام عياض بن موسى اليحسبي رحمه الله تعالى فإنه تكلم في ذات النبوة وأحكامها والمجوزات عليها ولها مع ما وشحه به من الشمائل المرديات والهدي والمعجزات بقوة عبارة وتلويح إشارة على أحسن أسلوب وأملح تقسيم وترتيب فشكر الله سعيه وأعاد عليه نفعه. ولما رأيت ما حظي به القوم من محبة سيد البشر وما يرجون من نفعه يوم غد في المحشر وانتهى إلي قوله صلى الله عليه وسلم نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس الصحة والفراغ سارعت إلى جمع مختصر جامع في هذا المعنى يتلخص الكلام فيه في 3 أقسام منبئة عن فنون حقها أن يفرد كل واحد منها بالتصنيف على حدته. القسم الأول في تلخيص سيرته صلى الله عليه وسلم من مولده إلى وفاته وما يتعلق بذلك وفيه 6 أبواب. الباب الأول في شرف نسبه ومحتده وفضل بلدي وفاته ومولده وما مهد الله له من الفضائل قبل وجوده وعدد آبائه من لدنه إلى آدم صلى الله عليه وسلم. الباب الثاني في تاريخ مولده إلى نبوته وما جرى في تضاعيف ذلك من عيون الحوادث. الباب الثالث فيما كان من ذلك من نبوته إلى هجرته صلى الله عليه وسلم. الباب الرابع في هجرته وما بعدها إلى وفاته صلى الله عليه وسلم. الباب الخامس في ذكر بنيه وبناته وأزواجه وأعمامه وعماته ومرضعاته وإخوته من الرضاعة وأخواته وذكر مواليه وخدمه من الأحرار ومن كان يحرسه ورسله إلى الملوك وكتابه وأصحابه العشرة النجباء وأنصاره النقباء وأهل الفتيا في حياته
وأهل الفتوى في حياته. الباب السادس في ذكر دوابه من الخيل والبغال والحمير ونعامه وغنمه وسلحه ومساكنه وملبوساته وغير ذلك من أنواع آلاته. وخاتمته عدد سراياه وغزواته صلى الله عليه وسلم. القسم الثالث في أسمائه الكريم وخلقته الوسيمة وخصائصه ومعجزاته وباهر آياته، وفيه 4 أبواب. الباب الأول في الأسماء وما تضمنت من المناسبات. الباب الثاني في صفة خلقه الوسيم وتناسب أعضائه واستواء أجزائه وما جمع الله فيه من الكمالات. الباب الثالث في الخصائص وهي نوعان. الباب الأول في خصائصه صلى الله عليه وسلم دون الأنبياء قبله وما اختصت به أمته ببركته صلى الله عليه وسلم. الثاني فيما اختص به دون أمته من الواجبات والمباحات والمحرمات. الباب الرابع فيما أيده الله تعالى به من المعجزات وخرق العادات. القسم الثالث في شمائله وفضائله وأقواله وأفعاله في جميع أحواله، وفيه 3 أبواب. الباب الأول في عادته وسجيته في المباحات والمعتادات والضروريات. الباب الثاني في الأخلاق المعنويات التي جماعها حسن الخلق. الباب الثالث في شمائله صلى الله عليه وسلم في العبادات المتكررات. وهذا القسم رحمك الله واسطة عقد هذه الأقسام، ومحله منها محل اللطائف من الأجسام لما حوى من التنبيه على جمل شرعية وآداب مرعية وسنن مأثورة وهيئات مهجورة لقلة الاستعمال واقتداء الجهال بأهل الإهمال. وأذيله بباب جامع في فضل أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته ومن يعظم لأجله وفضل حديثه ومحدثيه. وأختم جميع ذلك بفضل الصلاة عليه والتسليم صلى الله عليه وسلم. وأسأل الله الكريم الرحمن الرحيم أن يعظم لي في جمعه الفائدة ويعيد علي من بركاته أعظم عائدة، وأن يجعل إجازتي فيه الرضا والنزول في جوار المصطفى ووالدي وإخواني وحامتي والمسلمين وجميع الأصحاب والأولياء، إنه عظيم الرجاء سميع الدعاء وهو حسبي ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير. الباب الأول في شرف نسبه ومحتده وما مهد الله له من الفضائل قبل وجوده. الباب الأول bab yang pertama fi syarafi nasabihi pada kemuliaan nasabihi nasabnya, wa mahtadihi dan asalnya, wa ma mahadallah dan apa yang menyiapkan oleh Allah, yang mempersiapkan oleh Allah lahu baginya Nabi minal fadail daripada kelebihan-kelebihan qabla wujudihi sebelum kewujudannya Nabi, sebelum adanya Nabi, sebelum Allah wujudkan Nabi di permukaan bumi. Wa fadli baladai dan kelebihan baladai 2 negeri. Wafatihi pertama yaitu negeri wafatnya, wa maulidihi dan kedua negeri kelahirannya. Wa adadi abaihi dan bilangan hitungan abaihi ayah-ayahnya, min ladunhu dari mulai sisi Nabi, dari Nabi ila Adam sampai Nabi Allah Adam sallallahu alaihi wasallam. Jadi nanti beliau bab pertama akan menyebutkan kemuliaan nasabnya Nabi, menceritakan akan fadilah-fadilah keunggulan-keunggulan Nabi yang Allah sudah berikan itu fadilah bahkan sebelum Nabi terwujudkan di permukaan bumi. Dan beliau akan menyebutkan kepada kita keunggulan kota Mekah, yang mana ini kota kelahirannya Nabi, dan beliau akan menyebutkan keunggulan kota Madinah yang mana itu adalah negeri wafatnya Nabi, dan beliau akan menyebutkan bilangan ayah-ayahnya Nabi daripada Nabi sampai kepada Nabi Allah Adam alaihissalam. Adapun yang muqaddimah nanti mungkin kita akan jelaskan secara ringkas insyaallah pada pelajaran akan datang.
Mana kertas tadi? Plastik tadi? Iya. Satu mungkin. Ya kita mungkin nanti setelah setiap pengajian sore kita baca ini. Ini biasanya kan memang doa penutup majelis. Ya tapi kan biasanya kalau orang-orang yang di negeri lain, kalau misalnya di negeri Yaman atau negeri-negeri lain yang banyak penuntut ilmu, banyak pelajaran, mereka itu kan yang namanya pelajaran banyak. Kan susah kalau setiap kali pelajaran dibaca. Jadi biasanya sih mereka kebanyakan baca setelah pengajian sore. Ya karena kan ya memang sore ini kan penutup hari. Kalau maghrib kan nanti awal lagi tanggal 1-nya kan hitung. Jadi ini sudah kan dihitung mungkin akhir pelajaran kita dalam seharian. Jadi kita baca ini berjamaah. Rabbana fa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una فقه لنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر ربي وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وأخلا أتقيا علما نحظى بالخير ونكفى كل شر ربنا واصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك العيون واقضي عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر واستر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرام اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا فتب علينا توبة تغسل كل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودنا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمعين ربي اسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عدد طش الصبر والحمد للإله في البدء والتناهي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته